Nganensibazayo lona othethayo Ngu Babalwa Mtiso umangxabane umarhebela ubaba nomhlehlo untabini emida ubodi umphankomo olilungu lomanyano lwabaphulaphuli Initiative. Ndidibana ke nomanyano olu lwabaphulaphuli Initiative kunyaka ophelileyo, nam ndachutyelwa ngomnye owayesevele elilungu apha kumanyano lwabaphulaphuli. Ukuze ke ube lulungu apha kumanyano lwabaphulaphuli ubhatala imali i-130. I-100 rand yiyobulungu, i-30 rand yi-membership. Lonto ke ithi uyaqala ke ngokube lilungu. Bantakwethu, kaloku umanyano olu lwabaphulaphuli Initiative undlunkulu walo use-Cape Town. Sidilishana nantoni ke apha kumanyano lwabaphulaphuli? Zininzi ke into esijongena nazo apha kumanyano lwabaphulaphuli. Zabala nje zibe mbalwa. Ukunyathela kwamalungelo abantu ngokungenalusini. Ukunyatheleka kwenhlonipho apha ebantwini de ubani aphethe nesidima sakhe engasasihoyanga. Bantakwethu, into ebalulekileyo ngolumanyano lwabaphulaphuli Initiative luyi-NPO abla makhumsha, yi-non-profit organization. Xa sithetha nge-non-profit organization sithetha ngombutho bethunana ongarholeliyo. Unikezela ngethuba lakho, ixesha lakho. Lanto ke ithi ifuneka kuba ngaba into uyayenza kube yinto oyithandayo. Njengemibutho yonke ke bantakwethu, umbutho lona or i-organization lena ine-structures zayo. Okokuqala sinaye nathi u-chairperson wethu ongu-Mr Sam Bikini. Sibe no-deputy chair onguChumani Zimela. Siphinde sibe no-secretary. Kaloku imali ayingeke nje ilabalabe esithubeni. Sinothandiswa Mgidlana. Sibe no-vice secretary wakhe onguSisi Makholi. Siyamazi ke uSisi Makholi. Siphinde sibe no-speaker. U-speaker wethu ke uMr Thozame Zenzile, Mr Zenzile esimbiza ngoba Mr Zen, upastor ke ngokwalapha organization. Siphinde sibe naye bethunana u-treasurer wethu ongu-Pretty Girl. Nguye ke osijongela zonke ezinye izinto ezina. Sidlule ke apho baphulaphuli. Sine-coordinators, ne-coordinators. I-coordinators ke ezina mna ndizibiza njenge-engine ye-organization lena. Sinayo i-chief coordinator engu-Mr Maqabaza or Mr Modi Maqabaza. Sithi Mr M ke thina xa simbiza. Siphinde ke sibe ne-coordinators ezihamba apha phansi kwakhe khona ukuze umbutho lona ukwazi ukuqhubeleka kakuhle, yonke into ikwazi ukufunctiona. Sinaye uSisi Nokwandisa, simbiza ngoba nguSquash. Siphinde sibe naye uNasiphi Mbethe. Sithi nguNasi. Sibe nozukiswa uDez Delubomu esimbiza ngokokuba nguPhelo. Bantakwethu, nawe kuloo ndawo ohleli kuyo wamkelekile apha kulungu apha kumanyano lwabaphulaphuli Initiative. Kaloku isihlangu esina saziwa ngumniniso. Apho ekuhlaleni singangaziboni thina ezinye izinto enijongana nazo, kodwa ningabona abantu abayazi incakasana ingxaki lapha ekuhlaleni. Yizani ke apha ulungu nizoba ngamalungu apha kumanyano lwabaphulaphuli. Into esijonga kakhulu ke apha siyaxhasana bethunana kakhulu. Yizani ngobuninzi nizokwamkeleka apha ekhaya. Likhaya elina lomuntu wonke. Ngaphandle kwalonto ke xa ngaba ufuna ulwazi olukhulu uyakwazi ukusifumana kumakhasi onxibelelwano. Uya straight phaa ku Facebook kwikhasi lomanyano lwabaphulaphuli Initiative. Uzofumana lonke ulwazi okanye ungene kuwebsite yethu apho ke zidwelisiwe izinto. Yaswela umsila ngokuyalezela. Phumani ngobuninzi benu nize apha kumanyano lwabaphulaphuli. Siyanithanda kakhulu.